Хьажал, шоллагӀа, саг венначул тӀехьагӀа цунна сагӀа далар суннат хилар дий, мегаш доацаш, суннат хилар дий, уммата барт тайпа ша таро йолча саго, но хьай тарон боараме, хьай тарон боараме. Саг веннав аьнна хьога декхарийла гӀо, лаьтта букъ тӀа саг ва аьнна дац, е Илисха хьажа аьнна дац, кхычо аьнна дац, декхарийла ма гӀо, декхарийла ма гӀо. Но амма бакъда хьай таро йолаш йола систа Ӏооттаяьчул тӀехьагӀа цу шахьаршка вахача наха кхоачаш болаш да, уж гӀадбаха, хьо декхарийла волчул хоза хетаргда царна, Ӏа маьккхе чай е Ӏоотташ кхоачам хургба царна. ХӀана? Хьо цар дина воша ва, хьа шоай дина воша веха баьхкаб уж. Даьлеи пайхамареи шоашта даь амареи, устазаша шоашта Ӏаткъала декхар лораде мара кхыча хӀаман баьхкабац уж, хьа сискал а баьхкабац уж, но царна хоза хет уж дукха беча Ӏооттаяь сискал. Цудухьа вай дӀаоал, кхы туркхаш дӀанаӀарга бахийта, хӀамара дӀанаӀарга бахийта туркхаш, хьажал, воша дукха декхарийла ма гӀолахь. Хьайна эша хӀама юртарча нахага хьаалалахь. Хьа даь-нана хьо сагӀа даккха воале, хьона запрет е бокъо йолаш саг вац хьона. Бусалба дино мог ца даь цхьа хӀама ма делахь. Хьажал, дукха мехка ваӀадачара ара ма валалахь. Тхона даар-малар деза, Ӏа хий отташ гӀадхургдолчарех да хьона тхо, Ӏа моттиг кийчъе оаха, хаьдена кхаьбуза дина вешийна Даьла хьоахавергвар оаха. Цхьа саг дӀавахийтавий цу дешаца, цхьа саг дӀавахийтавац. Аз дийшача Даьла Къуръанора цул цӀенагӀа пайхамара дакъа бац. Цул цӀенагӀа Даьла Элчан суннат дац. Дика да, хьачу а боалабе, Ӏо а ховшабе, бусалба нахага яа хӀама яийта мегаргдий, кхаьдена кхаьбуза саг венначул тӀехьагӀа? ХӀана мегаргьяц? Дала хьоахаве, хьалс. Малав из мегаргьяц яхар? Даьла Элчано аьннад из яхе, оапаш ма бувций. Даьла Элчано саг веннача моттигашка кодаме даа хӀама ма даа аьннад Ӏа яхе, оапаш ма бувций Ӏа. Аьннача аьннад, пайхамара цӀерагӀа цхьа къамаьл мишта доагӀа цу тайпара? Эхь хетац вайна Даьлах. Вай тхьовра аьннача тайпара, конечно, Ӏаламнаха юкъе разногласи хиннай, мишта? ДӀа латтачар леладеш дола хӀама нийсде, нийсдеций яхаш, цхьацца дополнительно хьахотталуш долча хӀамах. ХӀана? Элчано аьннад, Даьла наӀалт хилда тӀехьа долча кхалнаха. Хьажал, елхаш йолча кхалсага йоахац хьона цо саг веннача метте. ХӀана аьлча Даьла Элча веннача хана мухь а бетташ йилхай паьтта. Даьла Элча дукха асхьабаш байнача хана мухь а бетташ вилхав Даьла Элча. Цудухьа мухь а бетташ велха йиш я Даьла. Ца вилхаш дикагӀа дий, духьа вахацар. Ну, тӀехьа велхар яхар фу яхилга да, ший отдельно группа йолаш, шоай хорра а йолаш, Ӏо а хайна, бакъда из, иштта шоай хорра а йолаш, группа йолаш, Ӏо а хайна, бусалба дино цунна яь определени. Ший муъмагӀа дий хьона оаз дӀайохийташ цхьа кхалсаг йолаш, дӀа веннача сага куцаш дувца а дувцаш, вокхар поддержка еш, цу моттигашка мухь а бетташ. Даьла наӀалт хилда цу тайпара тӀехьа елхача кхалсага. Болаш бар вай иштта, дагадоагӀаш, боккхийча наха кхоахьаш ца буташ. Лела а еш цхьа ши йоккха саг яр, дӀаяьннай Даьла къахетамах, алхьамдулиллахӀ. Цунна поддержка еш белхаш багӀаш шоллагӀа бар болаш, Даьла наӀалт хилда цу наха, кхалнаха, аьннад пайхамара. Даьла наӀалт хилда царна моттиг кийчъяьчоа, Даьла наӀалт хилда царна сагӀа денчоа, бахьан дола хӀама. Вот из Ӏаламнаьха барт тайна цига сагӀа лур хьал. Массане барт тайна ба-кх моттийта сагӀа лур. А хьан йоах моттийта, моттийта ламаз дар да хьар. А ламаз новшество мичад? Моттийтар да из новшество. Из моттийтар аьнна Ӏотехаш хул хьона из. Бой рузкъа, ай, бой рузкъа тӀара дий хьона. ДӀа а дихьа, сагӀа дийхарга любое время один пик дӀабалар хьарам да хьона. Ты не имеешь права бой рузкъа Ӏодаккхай сагӀа дала. Бой рузкъа ши хӀама мара де йиш йолаш вац хьо. Из боахам лора а беш, талхаргбоацаш. Аз боахкалийта тӀехьа, из дӀакхессаргва хьона. Ялла, со дӀакховдаргвац аьнна боахкалийта йиш йолаш вац хьо. Со дӀакховдаргвац аьнна цун ахча банкрот дахийта йиш йолаш вац хьо. Запасе ахча уллаш дале, базара использовать деш ва хьо цун ахча пайда хьабаргболаш. Ялла, кхерар хьо, ну ахча кхы долаш хӀама дац, дошо ахча да уллаш, хувцалуш хӀама дац, хувцалуш любое время банке уллаш да хьа, Ӏодилла йиш я хьа. КхоалагӀа цу берашта нафакъа дӀа а телаш, царга хье хьежаш воаллача хана, хье болх баха мукъа а воацаш, хьай таро еце, цар боахама тӀара хьайна зарплата оттаде. Иштта ваха пурам да, дӀахо цхьа сом цу берашта хозахетийта, нафакъат чакхдаьнначул тӀехьагӀа мороженое эца йиш йолаш вац. Цар ахча, ты не имеешь права. ТӀехьа дӀа а жаккхал дӀа а тӀаоттаеш да. Из-м кхы а хаттар ма дий. Из-м касаться деш мичад хьа таьзет сагӀа далара. Хорошо, дика да. А наьха хӀама-м хьога цхьаннахьа хӀама, из-м веннача сага касаться деш мичад наьха хӀама дац. А васкет даьча Даьла кхоачам да. Диъ мазхӀаба барт тайна ба, фактически керта тӀехьа васкет даьчул тӀехьагӀа бусалба наха даа хӀама дуа де аьнна, из даа хӀама дуа дар Даьла парз. Мичахьара де, Даьла Элчанга дӀа а хаьтта, цхьа саг хьатӀавена: «Я РасулаллахӀ, я РасулаллахӀ, йоккха таро йолаш вӀаьхий саг ва со. Шортта ба са, дезал ба са. Но амма бакъда дезал-м шоаш бахаргбар, царна доагӀар-м Дала хьалургдар. Се валалехь, Е со венначул тӀехьагӀа сай берригача боахама имущество 100% сагӀийна дӀале ала воалл со. Мегаргдий аз, дера мегаргдий? Хьай дезал аре ара бутачул дикагӀа да хьона, таро йолаш бутача. Дика да тӀаккха, ши дакъа ле аз, 66% ле аз, ма ле, йоах пайхамаро, бокъо яц, дукха да 66. Ах ле аз тӀаккха, 50% ле аз, ма ле 50%, дукха да из. ХӀана, уммата хьаотташ дола закон ма дий из, Даьла шарӀ ма дий из. فالثلث، فالثلث كثير. КхоалагӀа дакъа дала мегаргдий, кхоалагӀа дакъа дала мегаргда хьона, шортта тоъаргда хьона. Значит, 33,3% от общего имущества веннача сага дисараш бой дале. Цу чу доагӀаш йолча заман чухь васкет чакхдаккхар парз да, цул арахьа долаш дола васкет чакхдаккха бокъо яц, бой рузкъа тӀара, ну, кхийначар бокъо я шоай ахча. Шоай ахча. ВаллахӀи, даь васкет дац, йиса хӀама яц, воӀ ва-кх виса, йоӀ я-кх йиса. Сай ахча да, со сагӀа даккха лоа со, йоах. Пожалуйста. Бусалба дино цунга хӀама йоах. Суннат из да. ХӀана, нах чу а бийха даа хӀама даар, бух суннат болаш латташ ба, цул тӀехьагӀа из ма де аьнна пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш цхьа исключени яц, наоборот, саг веннача метташка дӀатӀа а ваха, васкет даь доацача метташка са саг дӀатӀа а ваха, имам Муслима хьадис да хьона, имам Бухаре хьадис да хьона. يا رسول الله، إن أمي افتتلت نفسها، لو تكلمت تصدقت، أفلها أجر إن تصدق عنها، فهل لي أجر إن أتصدق عنها؟ Я РасулаллахӀ, нана еннай са, йоах цо. Из дӀайистхилча, сагӀа ле сона кӀаьнк, цо аргдолга ховр сона, сутара яр из сагӀа телара. Я РасулаллахӀ, аз цунна тӀера сагӀа лой, дӀакхоачаргдий цунна сагӀа, маьл хургбий цунна? Сона маьл лургбий Дала? НаӀам, аьлар пайхамаро, цунна маьл дӀакхоачаргба хьона, Дала хьона маьл лургба хьона, вале дӀа а вахе, хьай нанна тӀера сагӀа ле. Хорошо, сагӀа яхача чу доагӀа, дӀа а дихьа, даа хӀама дӀадаларе, хьачубаьха Ӏоховш бале. Ну, хьачубаьхе Ӏо ма ховш белахь, только кхаь дийнахьа хӀана аьннад цо? Потом аргдолаш Ӏийна вий из? Ӏе йиш йолаш вац из, хьажал, бусалба динагахь дий, как закон дий, как конституци, يستحيل على الشارع تأخير البيان عن وقت الحاجة яхаш йола правило йоагӀа бусалба динагахь дий, ша мел волча сага ха дезаш йолаш. Потом дӀааргда яхаш пайхамар Ӏе йиш йолаш вацар. Значит, потом дӀааргда-кх аьнна Ӏийна ва яха верси отташ яц цига. Значит, цу метташка цо сагӀа ле аларо шаккхе хаттара денна жоп хул, хьачу а баьхка даийта мег хьона, дӀа а дихьа дӀале мег хьона яхаш дола ши маӀан хьадаьлар. Из цхьа хьадис кхоачаш болаш доказательство дар дийша мел волча сага а, цу дийшача наха ладувгӀача наха а, Даьла Элчан къамаьл дӀа мел хезача наха а, Элчан суннатах сутара болча наха а, саг веннача метташка моттийта доацаш, бой рузкъа тӀара доацаш, Даьла духьа мискача наха, гаргарча наха, лоалахошта, юртарча наха сагӀа дала аьнна, оттадеш дола даа хӀама Даьла Элчан суннат долга. Даьллахьа, хийла дийшача наха оал вай цига, Даьллахьа, цу ТӀахӀиро мег аьнна Ӏе валар, из суннат да ца оалаш. Из суннат доаццашехь, мег аьлча, хьажал, наха даа хӀама дуадар диъ хьукам мара хотталуш дац. Парзи, хьарами, суннати, карахӀати, мубахь яхаш дола хьукам дац إطعام الطعام. ХӀана? الأصل الاستحباب долаш, суннат, начало суннат йолаш дола хӀама дий, де а ца де лоӀам ба яхаш дола вопрос оттадац. Наха даа хӀама далар сагӀа части, первый цун боагӀаш бола шаг суннат да. Иногда парз хила тарлу, иногда хьарам хила тарлу, иногда карахӀат хила тарлу, но мубахь дац. Цудухьа хьарам доацаш, парз доацаш, карахӀат доацаш мел йолаш йола часть суннат яхаш йола часть. ШоллагӀа. ШоллагӀа, Элчан асхьабаш, Даьла раьза хилва, Хьафиз Абу НуӀайм яхаш волча имамо «Хьилятул-Авлияъ» яхача жайна чу достоверно долаш хаьдда хьадиса хьадоагӀаш хьадис да. ТӀавус цӀерагӀа да. Кхы Элчан асхьабий цӀерагӀа да, табиӀин цӀерагӀа да, кхоъ табиӀинех саг ва из. ТабиӀинаш яхараш Даьла Элчан асхьабаш хьалкхебаьнна нах ба. Элчан асхьабаша цхьа хӀама мел даь хӀама бӀарга а дайна. Шоашта на практике бӀаргадайна долаш дола хӀама хьадийцад цар, а цепочка достоверно я, хьадис достоверно я, хӀама хиннад хьалха цо фух. إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعا فكانوا يستحبون أن يطعم عنهم تلك الأيام. Венна саг каш чухь ворхӀ денни ворхӀ бусси барт хоаттам эцаш хул шоана, йоах. Аьлар пайхамаро. Ну, ТӀавуса пайхамар бӀарга ма вайнав. Цхьан асхьабо хьааьнна хила ма дезий. Цудухьа цох мурсал хьадис оал, ялахь цхьаькха поддержка ца хуле, ер къоабалдергдац. ВорхӀ денни ворхӀ бусси барт хоаттам хул аьлча, ТӀавуса дийцача къамаьла поддержка ез, цун ши поддержка йоах. ХӀа, значит, ворхӀ денни ворхӀ бусси барт хоаттам хул. Ну, шоллагӀа йоагӀаш йола часть цу хьадиса, цун поддержка езац, шийна бӀаргадайна хӀама хьадувцаш воалл из. Цудухьа уж кӀераш Элчан асхьабаш ворхӀ денне, ворхӀ буссе наха даа хӀама дуадеш бар, беннаш закат яр. А даа хӀама дуадеш хьачубоалабеча дӀадихьа хул шаккхе а. Ер хьадис кхоачам болаш доказательство я салафу-салихьинаша ворхӀ денне, ворхӀ буссе наха сагӀа деннар. МалагӀа салафу-салихьинаш? Элчан асхьабаши табиӀинаши. Царел боккхагӀа салафаш бий? Бац. Ӏа яхар цар леладаь долаш да хӀама новшество. Амма бакъда ле валац хьо, пожалуйста, даа валац хьо, пожалуйста. Ну, шарӀан хьукмаш ма дий, харцахьа хьукмаш ма дий. Далла хьанах аьлча, Ӏалам саго из ца деш бакъахьа да аьнна хезад цунна, пожалуйста, цо мичо хет шийна мара. Амма бакъда цун бохамаши, укхун бохамаши Ӏодехка хьажа ма везий. Укхунаш багӀаш дуккхача кегийча наха шоашта хезачох вопрос оттаргда, хьа хьан аьннад хьо ТӀахӀиро, нагахь ладувгӀаш вале дийшача сага оттаргда, а Джариро дийца хьадис тӀаккха. Джарир хьадис яхаш гӀордаьнна, из таьзет даа хӀама даар нежелательно да мел яхаш волча Ӏалам сага основа из я. Из мел яхача Ӏалам сага основа из хьадис да-кх. Джарир Элчан асхьабех саг ва. ТӀаккха Джариро дийца хьадисашта юкъера хьадис доагӀа: «كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنعة الطعام بعد الدفن من النياحة». Цхьа риваят иштта хьадоагӀа. Из хьадис имам Ахьмада дийцад, Ибн МаджахӀа дийцад. Хьал цо фу йоах? Цо йоах, Джариро аьлар йоах: тхо Элчан асхьабех цхьа тоаба, иштта маӀан доал цун, Нававийчо белгалдаьд иштта, тхо Элчан асхьабех цхьа тоаба, саг венначул тӀехьагӀа кхаь ден, кхаь бус цу моттигашка Ӏохайша дагӀар а, вале а хӀама ца е, таьзет лорадеш. Цига яа хӀама яар а, кап тӀехвелхар санна лоархӀаш да-кх. ТӀехвелхар хьарам ма дий да, делахь цунна тара хургдий хьо яхаш дар, эггара кӀезигагӀа карахӀат хул, нежелательно, суннатах духьал хул. Иштта аьлар Джариро йоах. А аьннадий Джариро? Вот из да керда. Аьннадац. Джариро цу тайпара къамаьл даь дац. ХӀана имам Ахьмада Муснада чу хьадиса хьадис даӀиф да, Ибн МаджахӀа Сунанашка хьадис даӀиф да, хӀана аьлча ТӀабаранечо хьадоагӀа достоверно а болаш Джариро мишта аьлар. Хьалха Джариро аьлар аьнна къамаьл хьадеш вар Къайс ибн Аби Хьазим ва. Къайс ибн Аби Хьазим къамаьл чӀоагӀа цӀена долаш, Бухарес къамаьл ийцачарех ва. Къайсо иштта аьлар аьнна къамаьл хьадеш вар ИсмаӀил ва. Амма бакъда башха мичахьара баьннаб, башха баьннаб ИсмаӀило иштта аьлар, Наср ибн Бабо йоах, Наср ибн Бабо аьлар аьнна через него дийцад имам Ахьмада. А Наср ибн Баб оапаш бувцаш веа Наср ваьккхав. ТӀаккха имам Ахьмада дийца никъ дӀабаьлар. ШоллагӀа, ХӀушайм ибн Баширо аьлар, ИсмаӀило аьлар аьнна. Дера ХӀушайм ибн Башир дукха тешаме вац, хӀана аьлча юкъера да дӀа а воаккхаш дувцар цо из, хьагуча балана да Наср ибн Бабагахьа дийцачох тара да цо из, юстара даьккхар. А кхоалагӀдар Ӏаббад ибн Ӏаввам, къамаьл цӀена долаш болча нахах ва, а иштта аьлар ИсмаӀило йоах Ӏаббадо. ИсмаӀило аьлар, Къайсо аьлар, хьалха Къайсо фу йоах? قال لي جرير: تعددون الميت؟ قلت: نعم. قال: كنا نعدها النياحة. Саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтте Ӏо а хайше, дӀа-хьа а эцаш, цхьанне дӀаэцаш, шоллагӀчо эцаш, хеста а веш дагӀаш хулий шо? ТӀехвелхар цу тайпара куц ма дарий? Ну, цхьанне мукъам беш, вож елха а елхаш. ДагӀаш хул, оаха-м из а да, тадар тӀехвелхара тара хила мегар аьнна. Цо ма йоахац, кодаме вагӀар йоахац, царна яа хӀама оттар йоахац. Хуле а кхале а хӀама оттар мара хилац, из часть. Поминки яр, гӀазкхий меттала аьлча, хьа вӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша, ший стол оттаяь, хӀара саго шийна хеташ дола къамаьл хьаоалаш цу метте, цу балха вӀашагӀкхийтта духьал. ДӀа саг веннача моттигашка тешал дар дац шоана, цу дӀа ма хьолаш. ХӀана? Даьла Элча цхьан дийнахьа Ӏохайна вагӀаш, дакъа ийца хьабоагӀаш бола нах бар ма вар, хьанехк дер вар, Даьла дика саг вар из, тешаме саг вар, ламаз деш саг вар аьлар, وجبت аьлар. Саца даьннад цунна тӀаккха. Из маӀан да цун. Дукха ха ялалехь цхьаькха дакъа дахьаш баьхкар, хьанехк дер вар, Даьла во саг вар, чӀоагӀа нахаца во саг вар, во хӀама леладеш вар, وجبت, саца даьннад тӀаккха. Я фу саца даьннад яхар Даьла Элча аьлар. Шин никъ из ма аьларий Ӏа. Даьла тхьовра оаш дика саг ва, ламаз деш саг ва, нах дукха безаш саг вар аьннар, ялсмале соцар цунна Дала. Оаш во саг ва, наха зулам деш саг ва аьнначоа жожагӀате соцар Дала. Шоай лаьтта тӀара ахӀлай тешаш да, шун тешал Дала къоабалду. Шун тешал Дала къоабал. Цудухьа шин саго, кхаь саго тешал даьча сага гешт дергда аьнна пайхамара цӀерагӀа къамаьлаш доагӀа. Из-м цигара хьаийца, хотя бы кхаь саго аьнна пайхамара цӀерагӀа къамаьл доагӀандаь, кхаь саго тешал ца деш дакъа дӀадохьийтаргдац вай аьле, боккхийча наха хьадагадеха, цар хьалделдеш дола дика хӀама да салафу-салихьин леладаь. Со из цу чу додаш дац, тхьовра Ӏо а хайша, а хьан йоах из дика? ТӀаккха цу хьадиса основаться даьдар из мел аьннача. ХӀана? Из никъ цӀена ба мотташ, из къамаьл хьа мел дийцача Ӏалам сага бехказло я. Тахан шоаш признаться даьд Саудовски Араве вагӀаш, цар геттара мухьаддис ва яхаш, Египтере ва из ше, но царца бувзам болаш вола ва, цига цо Ӏохайна йоах, ер хьадис достоверно дац. Ибн База бехказло я аларах, Ӏусаймина бехказло я аларах, но хьадис достоверно дац. ТӀаккха цу тайпара къамаьл пайхамара цӀерагӀа, пайхамара асхьабий цӀерагӀа даь дац. Массане основаться даь хӀама из дар, из хиннадац. ТӀаккха хьан основаться де вола? Хаьдда хьадоагӀаш да, элчан къамаьл жуьстаг мишта доагӀа? Хьалха цхьаькха къамаьл доагӀа цхьаькха хьа. Хиннава, хиннаяц из веннача сага сесаг аьнна ӀотӀахьа гӀерташ да? Ну, хиннай, иштта хьайоагӀа хьадиса текст. Цхьан дийнахьа ансарех, Мадинатера ансарех саг венна а венна, дӀа а велла, тхо чудоагӀаш, пайхамар юкъе а волаш, цу веннача сага сесаго саг тӀехьавайта, яа хӀама Ӏочудилла йоах цунга аьнна, кашамашкара долххужа, пайхамар хьалха а волаш, дӀа а даха, Ӏо а хайша, яа хӀама еар оаха. УстагӀа бийна бар. Пайхамаро хьаэца аьнна хьаийцар. Оаха яа хӀама йиа йиар, пайхамаро иштта бага гӀолла кхоссадаь дулх юха хьаарадаьккха Ӏодиллар. ТӀаккха сайцар тхо: «Даь хурмийца мича бийнаб ер устагӀа?» — аьлар пайхамаро. ТӀаккха хила йиш йолаш хӀама мичад асхьабашта юкъе цу тайпара? Цу сесаго саг хьавайтар: «Я РасулаллахӀ, ер мар веннача хана чехка бий хьона, ав НакъиӀ базар жа эца, жа дохкаш базар саг вахийтавар ше, дацар цига жа. Лоалахочо ийца устагӀа бар, цига саг дӀачувахийтавар аз, устагӀа хьачубайта ахча дӀалой хьона. ЦӀагӀа вацар из лоалахо, фусам-нано хьачубайта бар из, Даьла элча. Мар чувеча аз дӀа хӀама дергдац хьона», — аьнна. Пхьихь екъаш дацар тхо, цхьан цӀагӀара нах санна нах дар тхо. Ну, шарӀангахьа цу дӀа цӀен-дас пурам хьа ца делча, Ӏа урс хьахьекхача, даь хурмийца боацаш бан ба из. Пурам да хьона любой сагага, хӀама дӀале аьнна, цо пурам хьадар мел доацаш йолча заман чухь. ХӀана, Даьлера къеча наха дӀа а бехе, дӀале аьнна, из дӀа а бийкъа, шо йиса нахчий мехкий аьлча бахаб. Даь хурмийца бийна баларе, устагӀа дӀабуаш бар. Из хьадис прямой доказательство ма дий. Кхоачам беций? Ер хиннадий, хиннадий ца а яхе, ер хинна ма хиннадий, ер хиннад. Кхоачам ма бий из. Кхоачам бий. Хьажал, дукха даха шоай из новшество дац. Те веннача сага, саг веннача метте кхаь ден кхаь бус, е ворхӀ ден ворхӀ бус, цу веннача сага варасо бой рузкъа тӀара доацаш, моттийта а доацаш, харцахьа бакъахьа кхалнах, маӀа нах вӀашагӀтеха, поминка гулбаь нах а боацаш, Даьла хьоахаве гулбаьча наха а, лоалахошта, юртарча наха а, гаргарча наха а яа хӀама латтаяр Даьла элчан дезагӀа дола суннаташ, дикача суннаташ. Дац яхаш вола ма вий хьо, хьавале. 30 из ма аьлий хьона. Хьавале, Ӏо а хайша, мехка бӀаргагуш, прямой эфир йолаш, из вопрос-то кхы мехка дувцаргдоацаш, цу тайпара уровень йолаш мел хила веза хьо. Мехка вай доказать де доахке. Вешта хьайна доказать хьо де вале, цхьана дергда вай любой метташка къамаьл. ХӀаьта из Даьла элчан суннаташ, дикагӀа суннаташ я. ТӀеххьара яхар царга, кхы ала деза дац царга.